mwana inero iboire na ise orocho yo iboire na iso yo nande nere isatebe everything ora isa kuburi umwana igo se ise nero begete demarcation ya sobole mubwaye mbaro chiso kubige demarcation ya buruguru onye kwale kuburi anybody ga in the area father akaborokia demarcation yo mugondo ya siri aye manyete buya mono na ndo umwana uyu tebanga akahongwa ndiye alionyeshwa na baba yake bana ubande mbale kotegerera isi nyamba nere twabate yo banyansi egasambu kerumbi nambi ekai ya yete sasta ya butuko ndutore ire nende tukanyara n'umuriro rinde chikonesa tukibabatiro yako netigaltene ya kana rende gabatanga tutara bane tirisa ngabarutere tirisa rende no ntomanye tinto yo sambeta senge ncho ya renge butuko nimadio yo sambeta bono chibase chibabwate baka prep baki advocate twabwate yagachago tongaina na butakwende ko tuywa mangana togochikumubona kirende to kwagiwa yana rende kine tigenda bunambwanga katwa ni tata ngo serikali olitari kwagiwe koti sigari ya kamboli mongena twachire rero egasieri yeito mumanyete tukamutebi kuri ni gasi kuna makoreteki muna mwacha ndatayo kubakani nariyetirende basate bakamwamure nyumba bakatagure nyumba bakaburukana cyanga cyane cyonse pipake cy'abana yanga nasokete ni yukaiga ose nabo barete tutabe mugondo bakeka boro kiaso mugondo yito ikirete bakagenda bakaland kusabe search babogolete pakomo MCA babogolete chi politician they were told clearly this land belongs to Ernest Onchari Marucha categorically the surveyors came even up to the site. The DCC came to the site with all the evidences. Bakabatebi obole belongs to Ernest Onchari Marucha. Mwancho muligerio Gusii Voice neli bagalinde nande na irire gocha screen no kubatebi abirata tokuru se binyoro bito bya rogongo rwa Gusii Voice ne channel ye bakora emegano gusiyagima erangwa negoro ya Gusii mineti Kisii County na Nyamira County twensi naba Gusii. That is why tokurukweli ogiro mu Gusii the Gusii Voice. I know muntu mya ogendete gutuligereri na thank you so much ase chishabiki osama fans alito abirega go to support asemegana toko batokora nande narago to akresimia to rectify positively naba debye karoko kora no rectification wa kesimi na botuligere SMS lakini be positive singencho. We are doing this for the community, nothing personal. Asenchire mose yende nemegana toko baletera inwe muhaligereria na ino mwaranga ki ebinyore bitokuru twensinga kibire na chiete chinsemo chia Nyataru ni gotoka Kisii Central Ward me constituency nyalibali chache county ya Kisii monto kwenda Camel Park konye kwachire bosonga Camel Park soyo kwenda uchikio goro diversion iliyo swara uchi Camel Park oskemo tugense moiga na bokora mochino lerura aguga go saino Nyataru skuru were mata no ma agugatiga Nyaura location by the way asomo chiyoma umuga kanale osirete 2020 motinyonane umuga ko yosirete 2020 motinyonane tanya kwende mpaka lero actually obere mochari for almost 4 years enkeiga ya tuligetie tubakorera umugano asenge nchonga tatu mwabo beire mochari ase kigetambe bakwerese kibakobuna n'ubulemu ubwagerere nga mugako yatarene mpaka bono abana bo muchiyo yubakweresa nga barabona bayiboire gau nabo igo bagakini gororo tatu mwabagakwa umwaka 2020 bakabanga matanga karabanga matanga ari chikoyuri twali aramisi karabaika chinsemo chia Kisii teaching and referral mochari bakanyo court order ekubatenga aya mobireto chikwanirwa asinga nchekina kyobole monkeroro ngoyo kubarwani bagoteba barabakweresa nga chikasi chiabo abali bana bamo murumu aboise abanyaruka babere nabako barwania bagatanga buli mubagaje tego sobuli mbomete no bwabo batake basuke ucha sobuli mubwabole eli baga chororo. That is what they are saying. Ekine kiabire court for all this time paka bono bahachite gutagulirwa inyumba bono banyolete eviction order enyumba rusigwo
baende bagachi sobo elibarete tatu mwaba mweni ororo eviction order ina bayachete abasigari bagacha kabise nyombe ikonye nginame to yoro muburaka ameyete gataguru yon speaker gento kirya rusi gororo esengenge gaetigwa ekara sengenge gaetigwa bono bakabeku isiko abana bankolera balenga o gakitokonye magnite basa ebintu byatokongere bono tobekira sembeo abaiga bagoturwani babwate chibesa abagoturwani bare banyanguru babwate lawyers intunto bwati bono gakitoretera biente giga at least nentonyaro umuntu uratokonye biamono nabona chitenga korumugano uyu nande ngo babekirande lakini ense oikote gerero mugano chinsemo ibere natemeta koligia bakubarwania mbara biaba nkanyore namba yo muswati yo mosa aba babere gotebekana ngana bakubarwani nanyorete namba yo yomo nkamwakere simi ende nkomuboli ngaki na ikire sei norugura na tebre gunga nkurwani mukale bantu osekase nchino igoro yo bolemo umongino yiga na ndero mongina boy miaka she told me she's like 60 ante betinere story ya enga aba mura butiga bagotebye kene asengi ncho boli mubu esi enyomba ya abere nekene mboli bwabo nuboito tato minto nera wetu boli mubu tato mwabo boli mwaetu ebora sangao matiga ese nyombe ibaba agachirete gochakira guchi baate akangeresa na haya sana ese side ya story kuna babere bagotaka go solve na roba agoteba nerenga batakire anko yabaye nigwe lakini abaiga bana ababenkeye nabwo bataraibanga buya osebanchirane ngase bamete tali sobo na seba yetu naise nanda gotanga ngambanya kuri Masai na seba yetu naise ngakarabikire nyomba gagu inu mwoche muske gochino bona nera kweresa nga ekene tali boigo alafu ekerongonya gweta kuruga u nanya rutumunya kinyoro yomo nerenka mojinga mugori asa na ndara kuruga iga randomly nyataro gau ngakia yuma ite story ya saiga nera narwete version yae yo mugano ngakia maita sai ruguru wancho muligiri story ya mangana yo buremo yabeire enkonsana gusi emebere menge yabeire mocheliga kisi amatuka mange asinge ncho buremo amale maumisira banta banga bantu basiriya magima asinge ncho amalemo abantu baumire abantu barusiri binte binge abantu baumire singe ncho amalemo gusi kale omugusini ganche tabantu bamwabo wetani endemero lakini rero abantu banje tendemero wetani abantu bamwabo karo umuntu nabagasirira atabwate nonenka abantu bareto umuntu bamubikaga gugenda negesako lakini nowadays abantu banje tabakora ngaho nyoyo sirire mbiyatoni abana baminto gusi asale kira mungana yo bole munande very soon go chine koraligie no mu advocate go seno no mu lawyer turakwanira amangana yo bolemo kugoro bolemo ekera kwa goriro bolemo nchira ki okugoro bolemo nawo igekera kwa goriro bolemo nchira ki bolemo boiga okobo make wabe legal yo bwabo because abantu mbale mura oneli kuno no bolemo kumbo bolemo bo bwatekina ndiro ra oni bolemo kumbo bolemo to maitinchira bole n'abantu mbale bamu abana bamu abo bole bakurwana bukabanyene singi ncho bolemo neba nekera kwatira abana babo bolemo nchira ki otakire kubatira bolemo indete nona bagaka batweresenga kinga kyubule muwale gwatwa ndole ataki sheria zaidi tomayenga ki ekina kyubule munga kibonete kugambwa because abantu bachire bagakoti nande batigire ororo batakire konyore yaki yabura kini yababura singi none nchere ba representative into byabo etaling right yato igwe megane yego chiga you will judge yourself I be kana boga judge then you will let me know ngakito tura kole gochibusyo gaiga chenkuru ko makna je Gusii Voice yato tegere story yega then you will give me your views as a comment section usina bokondikire simi yani wetere nambe yire goruga usina bokongakire simi personally asena nambe you and thank you so much just very again to support I really appreciate you my Kenyan fans and my diaspora fans inuna bantawa yana nyasati gende to ko baseseni botambe subscribe on tora subscribe inside agarwa subscribe no mate botambe nigo goto wachinguru I want you to be part of my family of the Gusii Voice agarwa subscribe nigo goto wachinguru yako wachimuga no taliko subscribe mwana minto thank you so much and may God bless you thumbs up yatoligere mugana mugana akyoguruko kurukira tesinyanga ara nyanguto no na nyomete ko chenke yeiga na nyomete mwaka 84 go chenke yeiga pamanya nire no maga kone biya gara sinyanguto
ole buya twale kuinyara ne chikondo twale gukora ale gotara chichai nero oli mamugondo twanyora basa twasomeria abantu igaika 2020 magakona akarwara agasira nkerasira tukamugacha chenero kara twagakora emichango 3 tukanda tochikomoyo tukanyora gukere kosana 2020 matinyikio tinyo nane ano koroga abo na ebintu byachakirete kugamba byamarimo ndonto anya gusabirwe maru bandons pikuru magega nga ntobwati mugondo no twagalire gabo bakaguno mwaka nasirete na twachete kanyora nga igota seri tobwati mugondo twabera bakembisi ana gaki kangusaba serikali yankonye ake serikali nkonye gunandeiga na chandikire bana batesekire nurigera rigu nanyesibete gitamba nyesibete gitamba nyumete pana nyakurakira akindolera mabere serikali na kinoine chiro yachira ndonsipi na nyango menera etiase bagotoka akimonkonye mondolera mabere akimonkonye mondolera mabere abana bane twabere guna bakimbesi bane ganto bwatinchirende yonse igamenye tomusubati ominto n'abana bane bakombata chinyomba bamenyata barwete chinka akibona nasinyiruna nakingokora mumina pole sana and by the way naikunya gukomina ngina maswali iga ni maito numiete sana lakini ngosaba tu tolemerani yake asingi nchoko nyoro bwene abantu bamanyikiye ko bero chandegete because maito mundu nabarakagembe yole kumbe umuchando chagete kali nande kuumire sana akero mwako ga kunyoma gucha sinke aiga sota gulire nyumba no akubegete no akorete jeno ambegete nyumba nero twabate yo banyansi ega sambu mukerumbi nambi ekai eli nyumba kuya mwako moyale moyalingi omwalingi kuma nyumba na twalinga nare ya yete sasta ya butuko dutora ile nende tukanyara n'umuriro rende chikonesa tuchirobatiro yako netikaltene ya kana rende gabatanga dutara bane tirisa ngabarutere tirisa rende no ntomanye tinto yo sambeta senge ncho ya lenge butuko nima dio yo sambeta mwako bonga kialenge ngaki arwarete tabwate mubere muya narwarete nende rende ta abalenge galende wono yatagwirwe ekinyoro gikabagachira eye wono yatagurito yatagurito mwaka kiwe akero bombere nambere okero kunyomo cha senke iga baibuli balinge moya tinyore timoibuli ndu bas alengo mugakone amumro mwabeli kana mugire yole malembo bani so baba amugako ngombalinge balinge alinga bana saba mugakone alingo yosta jinsi nakini yosa bere akwete kanyataranya mo family enke iga yo mugako iga isobiara ngakyali kurupo marucha aba muri abasaba ubure mu bwa marucha bwensi mbwate tu kero monta agaro kibubwe abandi mbabwata kinamba nduteka totobwati ngiye ko bere no mota yetu inamba nandi mugako onero mugoti nantabu nto kumanya singenjo ababa alinga banene batonerereti mugako ubo sirire nyuma mugako gatarasira ubure mu bwiga abantu abakwarwa niboniga barete bina binde mugako ukalimo aya baletati ngaki ndi bachagete koleta 2020 akera asirire osirire mwabangira matanga nto abangeta kende gitayo kina kende gitayo ngaki ndi pono gyachite gocha ande ngaki mokenyolete nekega karoma gakona asirete 2020 mutenyo nane tara sirina ina tugakora mechange 3 tuganda kuire ndo mwaka tugakora tukanyora rene na marube naro ratangira umubere nka tugochi umubere ituri kwa ni go guchutinde kukwa bana irube ligangorigete irigete aratima ite yorigete na bana bo atoleterete karo bachete kwa kane pili bachete kumanye pili ya mochari ne anyagitari abo bachete rende bagatenga twanyondire maruba agutanga umubere no mubere turi kwa ni go ngankwanda turi gutindika kwa bande nande ndwaro chutinde kwa bande singencho ndumuga ko ina bate nyomba mwaja sara kubeko efforts injire mwade mate bune kenyoro gusaba abantu kubwate sia elia mangana iga aga yanwaere ose no mwategeretawo elio mondeta yororo mbwate sati no ana bagambe nitangani mugambe olengo ari kuro kuyo offense
nero chagete koleta amang'ana ayo nero chagete goteba ng'a twateirwe omogondo totabwati mpaka boniga nabo bagasta amang'ana aria obesi akwanete noraeba n'omogambi oyo abwate ncho murigereria omaete sometimes ndire turarete megano abandi moteba tokuria maswali ara mange but bono njirate turanyora obwene bwa story enye tokuchaka kurumaya omong'ina oyo obeire gakomenya senke gase emyaka emingi imagine omogaka oyo agachire 2020 motinyo nane mpaka bono tanya kweniwe enyomba eri mwarora gegotagora nande nango babikire tole chivideo chigase emitandao monyerore eni nyomba abere gakomenya kuru 2020 eyo omogaka oyo asirete noamenyete mabu bono yachite gatagorwa ase eng'encho ng'ambaretere turi rube rikotebu ng'a barororo trespass bono omong'ina ntonya gochia emerondi amang'ana amange bono kuru 2020 mpaka bono mwanya kwenda bina binde bikubate binga bono mung'ani kurwa sayu abako bang'ani kurwa sa mbabaete alternative places mokogenda ng'aki yaringe ntumbu tutetebete none sibigisote inyo kare gosoka ntuntu mbatoeti ndo twaje twayegete tare 25 charinge chumaina tukanyora basigari bagocha n'abamasai nyomba egotagoreri okaego ng'a egankwa abandu omenyete omwaka wa 2020 mpaka 2025 ondete yoba muri abamino bande banene banya kotwara mayanda ng'a muri mwaona atakere kweneko zenga nje bamuri ominto togotebia mbayororo basirete abo n'abana bamo muri ominto bano bagotorwania meeting te anya okorekana na bachokoro bakungu bomochio ibanyometu mubwata abairi chiango chikase yani banya gocha batenga muri ominto narore moche di myaka yonsi ipi nekige kubunu nekige tigango tukwane torenga kiamangana yako era eri omongwano iga aeniwe ondetai bagutigete bantigete ngikwa bagwaserete omochigo onde narubwate bitina nere aya timbate nonde bitina toikire wiki iga yeta ng'aki bachete nande nkikiabete nigo bachete saa 12 nona arenge nyomba kimambiga nabokire nkanyora abamasai batenini mate egari ngacha nyora omwana ono are nyomba agaiga nkamotebi abamasai bachire bare abanto abange sana mara ntaima matakobwa nkiogotamera akaiga nande nkairana nkamataitaria natama nacha kogoteba nkairana nkanyora abasigari bakiogoro baikire sigari akambori omong'ina twachire rero twacha rero egasi eri yaito momanyete tukamotebi kore ino egasi buna mwakorete ki buna mwacha ndete yokobakani narieti rende basate bakamwamora enyomba bagatagora enyomba bakaburukania chianga chiane chionsi paka echia abana yanga nasogete niyi yokaiga chianga chinyinge batichererete egari buna bono gatimbwati nonye yanga nkobeka omusubati ominto omenyete buna ndeiga ake nkonya barari nonde bansi omenyete gake ankonya sense yenyu nabera ngwetera yara amakongo abana bane twaiteira yara amakongo ake twachandikire togosari guguna abakimbisi nande noborimo bwa tata byarokoro kumarucha aki nkonye mosoime sairi chanda moibirani gake soime tonya toto kero omonto bwense gake kera chirete chionsi bagachitebi chionsi gake mondigere buna nkorera iga timbwate nonye nomarembe ase emenyete igo ngotara okaigo nonye ase emenyete timanyeti igo nkoinyora yaani tindochi nana kinde akwane nonye nsibete egetamba iga tindochi gake monkonya barari mondigereri buna ndega tindi na nguru chinde buna ndega tindi na story ende yonsi ndanyare gokwana gake nonye nomwesa nigo ng'ererete mancho murigereria omong'ina oyo ekero kumurigereria nagokorera ng'a naumiete sana nande sometimes no inche ekero ngonya kumburia maswali sometimes ngonya korengereria obongo bwane imagine ng'a emyaka yonsi neba musubati omino osiririwe n'omogaka oyo you can imagine emyaka yonsi pi omaete ng'a toramweni are mochere it's very painful as much as ntamaete kegenderete mono ekitogonya kobwati tomanye nobororo sana none ekero okumuinterview you can see enchera akororokana oyo gokorwania kina oyo kobekirete oyo gotagorete nyomba ni abana bamo muri ominto barabiaba obo manyete yama akoro kupelesta anda akoro kurebeka
Mwanzo muligere nko butinde ko bariya na barabuto baburi at least bato feedback igiye ko gara bacandete osekiye ko gara egonsi agwete agendreta senke mongina maiti woni wate bometo muswati mino kesa wata gore tu nyumba ekinyoro abagambi kento nge bagokorerete ko sibagokonyete hasta igual gutamira guchi tindanyora magambi ndo bense uko taino hena abana nganta getema mumino to kwane nere so senka ima mumino abereta iye korokananga bagambi bonse banyangete nyine kenyu banya kwanda sicho bisiabo report ya mangana na jeta kara batata ne nyumba ngotagore gakero magambi simya gateba nga nyumba teri gotagora lakini bakamese ke gatagora akanyomba ngari kali uchimata lina igure ngano bakwa gachete no kamanyete akanyomba kuna bonkaroche ingaroche naga kego kali nkali kanene naga ke kara no banda tinganye kine jenende nali kuchoro rasenga ntotina maita na kiya gachete ayo bote yonganya uchani mugambi wante inganye na besika no bata tenganya kuchoro na basigati no banda tinanganya kuchoro no sombe bintu kuchoro no chenga tabatini ko nganya kare bintu byane bigatichire ruguga ya sengenjo tinare utimbwa tinabwa tasinare kubeke bintu ingabata bintu tagorani saba kwa mwalengo roki njogo saba kwa nengo linga tabanga ga kimonkonye unande iga mokonya bane jiraya jisaime bagambe bakwane none serikali ga kyonkonye sengenja mangana ya iga igara mako ancho muligereria ntuntu batimanga na mange tokoboli na rayu mungina buna kwandite ande tumumroye era tutabiki endete kurwa saiga mungina nabora nyolenga gwetera stress ibintu binge mbirata nyare ko manyabuya ande tumumroye at least era tuerese kurumu chakano bako mwelio ikigendreta sinkeria togenda ndare Samari tangor ku Charles Marucha. Yes, Charles. Nyangoto. Tata gor ku France Nyangoto Marucha. Chuma muroma na se family. Pole sana sogo siria tato mino kwanza na pole sana sai mogenda te gwetera se bwana. Kati bangu kyo maite guru yenkai. Ngai ta una twakina. Tuna twakina ere soboro mu twatagorore tuchuzi. Na twamenyire ngake to yans na nakina na chomuro monena no mama no ale tere tu mochio. Lakini kwenyero wachimaega duanya kwe ukende yonsi ori obor mu butamenya tena namba ne kabwatire ne anko yane ebwatire toro kumbe abwatire tena mboro mu bwatata tutali awe ntubona twamenya obaka 2020 karatata akoraki acha osira tukakora preparation ya matanga tukaendelea tukachikuyo mubere njenona arenge buno muromo ne kwa tukara building tuchikuyo mubere buna twaje tuchumatana tuchikuyo mubere buna aramisi nyanga kia karona ya rengere karo tuike muchariga tuike tali tuka tebguna sama sinje cha sabiwa immediate lakini kwa batumirwo cha administration no basabu no rolende karo tuiko to atebwa nyaka to batamucha administration go chabare oyola tango chabare anda mure bachale morani ngoreta toko ganya kerende akato kanyone prosava yekoti ya savitior toko ligere to gasoma to kanyone ne cousin yane ekorkwari Fred Marucha obekire caution ngoligeri ngotengi toko buna na abaika na baro kitoko cha KKS tokaende case kumbe era bona yarenge gotena nkwire to gakaro mubiro kwabo rumors kanya ya so Crisco unankwire to gakaro mubiro kwabo tutamaiti Kendi Jones ntundo bwantu abade nyumba no to ngara to mubiro itenga tokaende court tukaenda nge 2 months tokakole kina because ni Alfred Oningo Alfred ne cousin yani kurwaralia nkanya taroga ya mwana muruma batata tugakore kina keri na tuakora tuarure koti tuwaika inkabon yani mwakora mukabua tukabua au ya nti aliko barua ne mbore muno bwa yale gateba erebona ikwete rumors na nkure twakara mubere kwabo rumors yarenge ntuntu abwata plan inde eka masakara into bwata ebe nayo gitekinege tangani tugakora murakabona kia wine tu ene koti ya motete atagaramia matanga yote akora kiregento agaramie na tuiranire tuikire nkaiga minto isko na arito gosabe wa masakarande andi samas chinde togo chikurira ntoko yande chiaba isekebon bona abaskaba to sumbire myake yonsi yetana tatale mocha bakabon toko yanaji monto begite kesa ko kufeliston chali koligere no muskole boye umwana mumuruma batata nande bona kuruye family mo enga atare ya Alfred to koligere toko chake kesa to atache kesa to kande to kabwate ado gachiba sito bwada unchiko karra being to sagoro mogaka to kabwate ado bagati
kumbe advocate yetu abugata tari advocate muyo renge aba iska bone namba nere babwate sokoro yaba atero mugwabore genuine baire ne sokoro acha koni obore mubone ore babwate taitere genuine bacha kira okorere case tokachaga ne case rende bono chibese chibabwate baka prep baki advocate yetu abwate yakacha gotongaina na batakwende kutuiwa mangana togochikumubona kirende to kwagyo yana rende kine igenda bunambwanga katweni tata ngo serikali olitari kwagyo ekoti bakegaikera nche ono nkali ya advocate ngao nche kaenda ngali advocate teka bwate kina kaya bwate kina nkaenda kumbo monto ngo mubese famu eliye advocate to bwate ni crack agachaga to chesa lende bona akamenya kuro ya advocate nali kibado bakanyakorera bitina togatiga nje na salende tekine kasuka mayo no muromo ne kyana yorte mama ngo mwara sama mondru kuiwanana pone ga bidi ntigere mama ya advocate to bwate mutangani ore economy kamutigera ngasuka mayo angatu ya sikayara mama baendera tene kina bakamenya kuro nganyakonyana masakara akoretu na tuwa gwinu wekina nkuburi mama na kitu ngugunu kaito watomoje kochikoruge judgment ega tena ntubwato mugondo ko 1709 no en chi document chira no muntu mugondo be yanko yane ogorukwirikana mungire marucha ene judgment yakoreye koti yobako lakini order nire karatu engoro order nire sa e koti yananete saviye che mugonde feast ground ere report yon sire koti savide je tugocha mugonde egakora ruling without report iri ba ruete order wache ground etu asuma karawani kina kia to gasume order mpaka save ya chitogocha mugondo December last year 2024 ali ba chite ground wana ba so ki report itubwata bono egoteba tata mugondo rume sese ground chinamba so kiri chinamba chichango chiana chons abeska bado batokira babwate migondo ebere nande babwate mugondo monene karese jaba chita bakawini kina bagatena bana bagwiniri of course eviction yagasoka none eviction entonye sa 294 mil to mana ngotago rutogochi eviction yenyorata turu umosese ukyogo ondigeti kyani mareste stories na mate shide yuka konte ni mumate Charles etino tumeambiwa tukuje tunakuja kupomwa nyumba yenu ngo mwaresa konte uji mambo enda basu jaribu kama nasimamisha ngatema kumnyoka ndo chi si advocate na ndo time goto ni eviction ninjite bakese advocate gante ngende se chief yaito etodikeri rubeli gatebana tata na sirte na ale mochari and na tigete familia ere maela eyuere mam omo ngino na abana ba saba once wali kwa sama leta beke stambwatwe ena chite ekarna ende se chief etodikete rube gante ngendo likamalieta ye familia no yonse ayata to mino na abana ba mino na maomino na korukwa muletons ngira ndikere rube kero na ikoro ya chita gendonke yakorete akabwata risa karya karinga kristambo ngondi bwatega nkachikure advocate na de tirirwelie ya risa karinga ngorega na de te address reta saka nalieri kuendelirwe na atagete ngorwo rangoraki bora tinje to tene eviction kumbe chief ngende ngokora to buy a time eviction ya colleagues eviction ya gachi ya colleagues mbaka ekera bora na chite kere nyumba ya tagoro tunachite bakanga first county commissioner nkomwareze studios ngamoroki documents akarangere DCC nali amangere tirenda DC akachikurigera akaboli chief yakarangero akaboli guna ekero mwana atena ne lirube linkyuta muri kerete boni gabana ngo kwanega DCC akoto kundikira lirube lya lyoka ngiri goteba yito koni family tina na abana be family tole atata na ale mocheri lirube lya takeli lirwe court tichukote naki abana abantu bamanyete confirmation kure ground igaiga bondi naro le claim nga muri baga ondeta yo claim te gibonde senje to atageterende clarification ese code code watonye to yonye brufeli bibe bintu bire stamp kure se village bona na tuachi ta masakara to endera to sega paraga na bona ontomenye tino no mochiga otomenye te sabairi na otomenye ta to konyo kubwate amana saibi na bona tuate utune chibesta takere kuwa kane code nande gendo yato sumba bune family ne chibesa no mata ba advocate yawe kwa kana chibesa mnyo go file case ngo bona ibuna tatare moche ligali nyomba na bayatagole tu kendenge watu akore tuwaro sabe serikali eso ime eligirya mangana yaso go maene cause tata no mwana we family orenge nare una bana una change chinde chance lakini jo chinja bwat chinamba in case bono sengencho yo mwabera arengo mwana na gachaka bwatero bwo mubwata ate namba obutata tabwata itendence na kiyato sumbwa baka ba mwanya kuboli kiyeko gera bwatirete obuli mubwe namba likali tatomi oboro mubutata barenga bake tata no makonga tabwate ke bandenga kiyeyo
mare mara ya 1971 aria ndega ya gete kumanya ndira manyire kera na time kubwatie binte ekera ona chinambe chengo soka tata bwate kibando ingi koje kubeka details cha imike maria ta sokera ya bwate taito yae wona mumuroyo mwabo ndo nchari marucha akababuna na ele trust yo mwana yo mwabo umugondo yo nabore ngangi bakenamba monyero ere different ni chinamba chichango cyane cyari 1704 to 1709 wone namba nere chitema ya 2989 abo stu abere to komenyenga kions na ere ine green card tukonde bachitoko taitata na gachitoko yono 2989 bonere namba yobolimo na ere namba yobolimo twatagore ayuande na chinamba cyabo ngayikire chinamba cyabo no chire green card chire 1704 1705 1706 1707 1708 1709 chikaero wone namba go tutagori 2989 yogoro 07 mpaka 09 abo muri abandi cyangwa 04 no bono ande na rojo tutagori na ndo bwate 04 nero mu muromo nene you know aro yokane nero chagete ko take namba nero etwe namba mutangani bakama kubwati bagacha 05 ningo oyo nde mwaka yanko yana oyo kalinga oyo katata family okay 06 no nyamali oine yanko yana okay 07 era onseri oyo mwaka twatanda nera no mumura wenke okay 08 nera onseri okay 09 oyo erikana mugira marucho abantu abonsi moyo bale once chango jana chisire okay bona tukama gocha 20 what 2989 noboro mubwada tabwarenge lakini asenja atachite kubeke namba ene soka 17 yanko yanega bona kango yatakirwa soka 1710 boro mubwata tabwarenge ndire tenga kieli akigara bwa betangi botabwati namba yankega etamage kande kabeke namba yega soka 2989 bona akababwa chitaito ibere tata tabwati namba bona 2989 oyiga enamba yae ndega iganza 1704 yono oyiga 1704 okuruku onchali marucha enero oyiga to bona airete chi abwachi taito didibere asobol mubumu gakoyo muyorese orese ara abwachi taito didibere oyore bona taterta bwati yono soko lengera likoino kango bono 2989 gali etalirani ya tata kiara no tu amenyire na ndi nere namba tu amenyire miaka yonse no tu akinera tata no agachitabu ntuntu anya ku case go namba yale ngandons njali marujo mo yale njali ya kwete kare 1980s ngoyo kubwati bintu bagacha gukora oyo wone chikaze nichane baraba iseke bareje banyomira chinsobo nabo bakubwati buri mu kana bortina enambe na kirenda yashite no gacha goche iskuri gisiri 17 inch baraba bate bakubwati ibintu bya tato mwabo okay bona ba betting tato minota iyo bona bakumumbi na tayo batukumurta gochise yanko yane engao nero buri mubwaye nagate screen card echimbwati bakachisabu nchiagete bakamba gete buri mbwe so korumna korumuto karanganya orata out of 6 yaba yesa isata iri kanyona bona aso bako turta gosinera tabwati mugondo oyi nere ne namba ya ire gene no chango chinde chibwate mwa code bono chinambe chige chikiriga tato minota betri organize dandons amangana yiga kali moyo na temete kunyabwati tada na renge una tarenge muntu ingo mwango sibinto bya ando mato bokoro boli abaka balimba maite na mangana male munachikola te shida erika oraga tukwae indiriya tabe to mwango ko bwati na simenya ta nimbwate namba tajiti ko bwati namba ya na tata bwata besabya na mwate namba ko bwasa ibo ikwaka na kabesa geto myako soke namba ya batajiti ko bwati namba ya ekarata to minao ku 2020 mumurumu abonde naro lenge moya yango yanene yenge moyo yenge koroku erikana mugire marucha oyo kwete wana 2021 namba ile ngaga oyo abwate 1707 iga storo mochiwe muamu gako yosirite maega oyo ina mete ko interview ninga aya ngo chanda muri mumurumi to tiga to moya nisingicho oyo mumurumi ango yane ya kwete baka gakorera korunya gitari njina ate mete ko muika ko muboli na kirindi kiyaga ngomwino gaiga ango ina badre tagate bana abaisika bundi baru chinsobo waja wata moino nkwabo na kwa bakabwate paramate na kibago twara migonde bere sobre mu kwatata kiango yana bachieta bakembera gakorra kabata mu murumi ntonki atari kwenera umwayega maite karo monta kure se kenyerongo twara tore committee iri goja yabangana na matanga
bona injection ya beki rugali kotini nga bona mubiro tuli kwandi bagaka mbate metenga kibona mangana iga ya yankoleta torobo soko se mochio iga bo mugaka tigango tukwana mangana iga tunyaso kente ingi akolekanete igente kinki arengoro twabwate komiti nyomba yange kora amatanga tata lakini bona kero mate bashite n'abantu baisiko chichirani ndeke nyoroga ikera banyoro tamangana na ye family bantu bakoturwa ne family abate tige family kore kigwanane ndo bintu redikoko okonya ekine kifu ikenyoro kekorata getagete kiara bantu atari guru mutata baonerati tari guru mutu wagore to tari mogori utari mogori mogorwana ne ubu no guru mu bwa restaurant guru mu bwe sokoro igobona kikenyoro yesukurite magana tigababaga no guru mu bwabo ina mangana ye family ndio family ero mwanya wikaransa lende sinjibona bayiboli mbayo tikazi ni kiga cyonsi pimo cyo mubima plus na abayisekaba mwanya wikaransa mo kwanira mangana iga isiko yekoti ayisekaba mbara utagatagera sinje babwate taito abategete gukorana mangana ne koti mbanya gocha igana ne chikazi ni chito ga store mu cyoyo store mwango ya nega nduate meto kubeka na mo sento jino to kwana torrenaki oboro mu bona kiboko osena ngoi berto monto boro ayisekaba mbali tikotagera roba bagate ibintu bakubwatera bya ibintu ne bya dato mwabo mbiyemano abahiga bande batali bayisekaba aba muri aba bande tikase ni bono somoji kiro cyenyago sasa mangana bali aba innocent kabisa mbali kuindafia omate town gamare mabonare choti ke kibono mate umuntu asoimera baranyaro ukure bona era agosugete mayagana tigabakura n'intu tutabaliana ni abo kibawita na tigabaitana go alright bono mwancho muligereje mangana na bakongete go gukira boniga so emyake yonse pietano ngiki abirige gokorekana myake yonse pietano ndoma tabana bana tutama etamangana abina etwategete justice etoken tochiti kumnyaka go chande tochiti gutangaza kende go chande bona ntutu amate na oburu mubweso koro barakunkire abaga na bana torega otobwate imani na oburu mubweso koro baruka tonyore lakini totarabanyora justice yuke taratoke se familia eke maana kerigereriwe oburu mubwata tambororo lakini ndito ko wakwana na ayabona no muro manengo atemete kurigererie map yaba murabon spi 7 kulingana ne length ne size yo buri mubwa esokoro ine yonsipi kerwa atemete kupoligereria konya kubaranga omumuro kero muntu mnatakire fair share yae kwanya olete nganga imotakire kobera no jabo esto gotagorwa no atotegere kobera kere map nje nindikereti nindoje kiregento esabu yeme wondo bwe sokoro ane ningagete wensi ngobeka baketaito esabu yonse etoto ngari ngitema ko divide baba murasta koro muntu esa isinata kire konyora ninyora tena ande baka abayisekaba no ndo bwense serikali era soime abegoche konyoka nabayisekaba gototagore no bayirumu kondomone times 2 ntutata bwate kore enseme igande babwate 1704 erongai epara muno ababwata atambe na igara kinne para oboro muno echinde gatima abone chango chinde chiroro bakine babwate epara muno bakaroche botambwete rami atama kizi cross road bukatambuka bakanda bakamacho bakuna macho aneta meroro endonke bagotobne gotakino bongondoi na ando no bochai bororo bonge na baroja ka family yarenge nge so much ncherate otoranya na gotwara ne advocate tonyoro umuntu strong yora tokonye obuno bochai bora anyway no bochai bwata ba tata bere mochirenga kintambe moikaniri court mwanya watende court case na barabu baroro e court ntware ngoro na agatebia advocate umate ko bwate advocate ko tro kwana mondo kwana advocate eita na mama mino na mwara mama arengega utanta na ale sana wayana mo gako gabe muchari myake mengi na bakonyoro birengere piwo cha baka yana oranya watanta no bango ngo bona ene court ntoji tukwagi una inche ngoja kwagi una arengero attachment ye bakorete yaro jo konyarekana kero bugondo batete na nto bugate ntuntu bugate mugondo na ndi nimbwate report ya survey ga yasogate March this year mutinyo yorete tubugate ga egote batata ba kirimo bondo ndo bwensi bona nabutorendera na turene case ya court ntobulie court na tigaboro evidence indons tato menyire mocheri mugondo na tura 10 by 10 tomuiro tomweni tomayo no mugondo wone genteke nengelinga ki asaya astai no mubugate mugondo gwa pia ne taito ntobugati yana mubekunga ne bandoje monyo oraga taito kaini astai yokali astaiyo ntutata tabwata ebono bwada iriko tware taito na boli mu murumu abaye tertaka bwatera kwansi taito asenale ngwete batete kubaye nyomba bagachira ali mate eitokoro kya baligereri baito anga kibako babeko abayisikaba nabachanja bale lakini esengenje mugako nande yasira utiga abana baye kanya bayikirikora muki na ikirikora muki ona abayisikaba imoka December 2024 baka force kwa gache nyomba
ne nyombe ni mbwati report ye kworo kine nyombe ya gachoboro mu bado bwabo obado tagoreti ya kworo kina abaga chite kona mate osoboro mu bwabo kona mate kungaine kenyoro no kwa babana abo intukende nke gukwanekana na kintanchiriko kungaina nyene serikali na ndobwato muhondo ekera bako gache nyombe iga ba consulted on the wensi ose ba gachite mu ligereti nyomba ge kwachi mutamaitene ya mbagachite nyomba bagataga gotena no ba to kuiwo mubiro tata banyutinde ko by force on December bale to mubiro by force lakini umu MC obweli yegara na ikoro na gamba nere na mwerese ke mane gito na mubuli na kingo to mubiro ngosoko gakare agante mubiro to gosoka umu MC obwe ko mwana agakesi mbaka mocheri ya madam were mocheri gaketi arechite nenete king karaste na remes akamote mubiro no rabotagere kuibugo mugako ko France nyango to marucha omenyirawo mubiro ito soka una family ta akora kiteracha family nyene teracha gukora mubiro ito soka mubiro no muntu mubiro no buyere yani umubiro gatenenirwa wali abasikagara bagate nyomba bakorta babwate plan bala to mubiro tata banywe ni by force ekene gito gakora kebisu tukwandire bono litukeliga inyombe ekina kiabere konya kwenda lakini no momenyete no tomenyete mamu mino no amenyete bono ngaye chite kota gorunga kiechite kobe kwesengenge senge ya inge on Tuesday last week kinde on Monday ngwa kirwe simnosius anga kirte sim sagana mbiri chamara kwa kaonte chasi ndikwambia ngote ni fiction yuko na kusimamisha kama te ni tichalipu lakini nje chifu angatoka ngaliro sasa akaante bimambi ngo chitokora kikotagora ndoga mbete nere sim sana nimbwate sim yane ngore kodi nimbwate hata chifu scha ejina chitoko bekera batekerere ndoga mbete sana nere akarora akaraki agante mambi ngo chitokotagora nyomba lakini ige ntekia bataone fiction ne koti kine mwagartaki mwabwetu kama te isawa ikine kyo tubuire lakini inkenge genuine kera bona ngaibato tagoritogochi ntundo bwate boro mutogochi akabwata akaraki mambi buna bogokia mama achito kontro kuru muchigano na arire nyombe itukeli yani na achito gosega sega bako mu MC na ngo mwa kresi myante etige ntokora Charles ayetegerra mambi tigabata gore nyomba lakini ekene itogorogri kukenyora mure kabwada inde mambi gentekere kyante beti bwada chi video chance bune nyombe gotaguru no chibwate nimbwachi video bune nyombe chagete kera buno CS bago cha lingi gatonga mukwani basere bagacha bachitanga 10 ko bakwani bons kanyaba mura bakombo kurumagena bagotagora bone nyomba nabo naruka bamasai abwaroka bamasai magana baruete mate muona nagatahia bona bamura buno bachite gotagora kera na itocha gwake kamera bagataguka namba bwat video ngatebyo CS wikatobwate video nyombe gotagora ne yaito ande ogo tutwala evidence OCS na baba kalne tinga bwate video kuruna bachagete na baruste bakestima nyomba ya bwate estima bune kepo kerutrenze na kerusiri ndobwate kirege ndobakege sumu na bagotuguta chi video chance na bwate wando kabwato gakora baka bune nyombere erarinsa chitoto chance alindi geto kabwate video ngakora kingasoko ikero inde tawo nali bachaga to gukora ko fence bagachapa baka fence baka bakagita bakenjera gasoe compound igona ne intention gasoe kitie eko muchito ime igona ne trespass seino igona sai tutai gaso na gaso trespass bono mwatagulirwe nyumba ngai mwate bigumoko genda bona nduna butaseberekane turane familia bana saba kuru muntu roja agoli bono moiri asara bekero muntu mini we justice gekori tore go konya bune TV china chikamera chachega tonyore kene yito ntundore na imani gento tobwala kanya to atorekire ndomade nturi kurwana segi ya mioro segento ite monto no offense rito chukumurwana ndomade lichiko dalichiko libwatu unande ngora ekoti ya rute fiction nande nanare kurwe oda nande yogotire ni ground yito kera ntuno to amenya ano to ara mokeri Wanchu murigari nuiguita mwanara ntuma ito to baletera abakanyaranga no bwato umanyi sko gawo abakanyaranga no bwato umanyi bonde bwensi ora konyenke bantu mbalege basomerete sheria bantu chiloya nchirega iga bantu abange mbali sko gabo bwato umanyi bonde gosoma eto muntu maete 20 biga ora konyenke iga elio banyoro bwene bwabo gosaba ko ngoro kiko ora sababa tegerere baito na boigo ningani uru namba yago oyo rata gukorigia no dago semi go sikendi gionsi aboko ru namba yago cha saba ligere TV ko basaba bokonyo tonyore kene yeito turane rubobore mu boito tarete tata tomweni ende tuendera no bogimo buna abantu bande abo to kuombi na abantu ngosira bare tuendera no bogimo buta kawaida namba yago isimineririe namba ne 079609
2849. Alright, mwancho muligeri right of reply nero paka tuligi umusbati oiga ntoteme kubarigia aba bakubarwania singe ndokora story side yemo buika tutakumanya naba bakubarwania amangana abo gose reply yabo neririe ntoteme kego tosinya stina na batoko badenga yasinyire mwancho muligeri ntuwatu mumurondera iga nere tiga tomente kende murumu abo restaurant mange tumatire gose kende kirara mente kemo agikuruko Samarita nguruku Zakaria. Nyamuri nyangoto. Chende second last born. Segente kyokanda tebe. Asaba ligeri ba senjo gente kina wakira ende chaniseme worldwide. Kuna watu wako diaspora pia wataona. Ndio kanda tebe obwene bwito butoke. Senjo no jagera tata gusira bado ni school na lingi. I was from 3 then. Tua struggle rese school tua corre bado nanda bandi mbaro yo mo minaro tikale to yo mo reform for the moment kono eno go so manega sian kongo se njo ka na ora nyaro at least ko well distracted kidogo no gusira kwa tatu min bada tara tindo ko up to that time ndio kanda te abara ibaito bons corruptions nyo jones mo MCA mo governor member of parliament women rep at least wajib in ekene kyo mwaka Francis Nyango tukerorekane na into tomanyekane buna abana be bikinyuriki sinje no toibulira bana unanje bona mbate myaka 25 at the moment inga kiyonzi no nyekire yonzi bikokolekana gocha no tuli no tukinere twenzi no toibulira ikinyuriki ona into tiko wena witororekane at least na into feel at home to ere tata ya nigwe na into vera at peace. At least at the moment na kero mutana ya tome kigendo kete kemo kebiri lakini rende te kunyara kana singe yo one maybe even my progress no ra ni komeka as an individual but kunyara ko yemeka asinge ye restriction yo usira ko msomi ngayo me te boni onega menyeta se nyangongo ngasikio kora chona jene bibi ngoendi wancho muligere karuli cyaba muri abonse n'abantu bakwirigiye se cinchira ao nando ke tukiro monta mete au mbamete so basinge so bone town lakini bakombo ete town you can just imagine kuruga igati paka Busongo na webwe kene kurunyangongo gago paka Busongo anyway tigatokordera igasi tukirigaria rero mugano turaera uikatuligi enseme yende karutwanye ligiri na baraba twerese ko bakira tole simi asinge namba nere twayiro kuruga iga toyiguna barabo nkibago kwana nabo kwanye familia igasenjire ndio sikebirengererio usikuba konya simawaza usiba kuba boli amaswali zaidi enamba yo muromo nene nkonye bekande gaiga kende gelitabolia orengeretia gokibolia nabo ko muboli gwetere namba yetu abekire gaiga elina ayo manye amange zaidi nabo igonye kubwate ntire ndura bakonye eli baheni tatu mwabona barabo babati peace singe njomo usine erengo tebalinga ekero umuntu asirire at least ekarba mweniri ekobia bono ngakiga bono kuna tura yuga bono enka yarenge ano igida kitu kyarenge una bashte baga fence bono ano gosoto kurigere kuruchimba go chigwite stata ticket bono liga nenda bono ndene ko yango yana nkurigere go chigwito moino yo mino gabo mintona areli basalitikere gento bagachita bakagita bono batogiterete yugo compound agusenyo iga sinzumetiga mara bayi bono enyomba ito yarenge bashte bakasimeka bakebituma okay yoni utuma speakera tuma basimekiro bonyansi igoro matene kibiracha birunso bonyansi mbali metera no kolema yo bono ine senge baka babigeta ne senge bekira konye gita kino ngaikiari gita gito no akienge torokiango to wetera asabegete ubyo nyinga no nkayari abune gita kanya kerese ubire mancho muligere no rocha ne fence yebekira yo manishinga ga stole azale trespass enyo banere elia ali mate banere akara mate bagachite lakini bade nambe nande nkwabera elia nyombe yue anga ibo mutagere gweta baka moso ese nyombe wana steo gwetera esteri egitire onse steo gwetera ikyo access oso yango chia kwa ngakire ne bate te mogoso ngai mwali gweta baka moso bono no abantu batakire serikali takire so imetwara kinanga ino no muntu gwa access rende ikomo bondo mancho muligere no roche nyomba yabo ni ga yarenge wono eibaga chete babae ni elie karali elia
Bona gubate tamamine iri aire bia yo. bintu anganya gocho ne bintu basaretia bakarutera gochenya siga mete barustie nyomba no bachaste gochao Mancho muligere no rocharia tete kamera ya nebwate bia agwe ebi ne birogo basaretie bintu nda ba tugutete gochega timata owa mancho muligere bona rende ntu no tokora kuruga iga umumurane royo nye okweresa mwana iyo enka yabonere yarenga ono nawane gita ko imenchera te baraso ibabekeire basoya neria bono entrance yeringai chirateyo ngakire motagire goiko ana senja bato sera te kuru kenyoro bachitina bakagitira nyons igo bare nyombi na bereo wa ala chino muliki bwa mangana narangeri gochiari nyataro gorojosi naba family geteiga ngachigokora omugano roro bakongeresa ng'a bakurwanigwa oborimo bwabo nechikasini chiabo ngakora omugano oyo ase getambe sana lakini rende ngateba yati ndiko post mugano oyo ntaranyore side yende story ono rende natetiga ngwakire simi manye ng'a mangana aya nonya maeta aya gose nintokonyore naye turakwane side yawe ya story Atinganje tigokora bintu ebi media. Yeah. I don't like such exposure. Timanye tingangu akwanete n'omugambi ekyagera mbaleta tabaka Crispin chieng'igabo. Lakini Crispin era agakora una gwakora iga era achita ase omugambi. And he realized that is foolishness. Abantu awe barenga mugonda abo because konyora mbara ayo mugonda abo. Mumurumu abo is late. When ata kama mugonda yana delayed for long kama mugonda. Mumurumu abo oyole tato mino gose. Not my father. Another brother. So panora abo mugondo ino yoito na wate urenda batimanyitie se namba yana bagirusi tinda itu watu ada namba yana. Nabanga ete by the way. So oya kabera for some time but later on muga ko ina taka mugondo. Onye way ka mugonda abo kwarore nyombera abo asese ngenge kurmat. Aka nyomba ka kaiga. Nyomba tu ruse into twagachete nyombe ya. Libata tanga mwa bagachete lakini mwa gachete bado sobole muboino. Umo claim buno boino. Lakini tikwara lese ngenga seve kile weta nguito ostari nguito lakini gosento kiteta stoyete. So mugondo yisa na yorogetwe kale moyo. But unfortunately the uncle yondo ibale go share nere agakwa. So umugako ikonyoro kure isaba nabo. Inage kagamba kuruka bwabagambi kaenda CTO yani bakongetio motutu ba tepaka lands ba digiri all of the evidence. Ba mugondo you does not belong to the father. Mugondo no you. Bang roget namba 1704 17 ne ya tato mino ya lenge 1704 lakini bona mugacha goichoro mugacha kuliye namba ya 2809 una umanye tayo no monto chete school my friend. Inambe kuru wana lands is not a concern yao as the client. Yeah. Lands nere manyite ngana kikuru chinamba. Yani problem tali hiyo si bale batanga wae mo tagotwara sitaito didi bere. Sitaito didi tali ntutwe katobwate ibere. Have 3 brothers bata tabwate sitaito didi bere. Previously akara male gwatwa. Kero umuntu nonyemba muraba mu abatata kero umuntu asasinegete chikagu chiaye. Ubu no buri mubwaye nando manya kwaye wasande sakurema. Oba bolinga isi the only one who was the number ibere obonde mbora abo bago fight na baro another uncle. Bago fight tu yana abantu babwate bitina my friend ora ereso bakukumi. Ono enjere babeltira se nyombe miake yonsi. Igo konye bali koino nande mamanyetebo. Oni kine gento getete turu koti. Ono maitenge gente ke gichete koti ke kaya kurwo.
abata nga kierte lakini bagata nga emo ba unerereti ba nga kie koti ko unereri kwanya ko iwe koti ko unereri nga mwaka nete chibesa mubwachi basi nyinge mubwachira oya according to you or a Kenyan like I'm a Kenyan and somebody who has gone to school kunyale ku fraud ku land so fraud paka survey of ose na bo alete survey mugondo bakeka boro kiaso mugondo yito ikirete bakagenda bakaland ku survey search babogolete pakomo MCA babogolete chi politician they were told clearly this land belongs to Ernest Onchari Marucha categorically the surveyors came even up to the site the DCC came to the site with all the evidences bakabatebyo bole mo belongs to Ernest Onchari Marucha no boli omugambi no boli anybody kenyora abwayo nyenkwara aboli anybody kenyora obuno bole mu bwitu twalimire all the years iho isi our father ukwete 1980 nero koleta fraud nade na bora aboli abana bunga ever since emyaka ibali banya gusimeka none getegi yesu mu mugondo igo so ino mugondo itotokole they were only cheated by other people sabunga bono lende thing chokanya mameyata bono chaka go fight yegere nga singe njongo nga iso kulegera atinde kwa ngibago tite kerege tondo gwito babwato mugondo fraud umaito muntu chite school in Kenya you don't talk of fraud ugo fraud ko lands o fraud pakaba chief o fraud pakekenyoro o fraud paka DCC yani nga everybody ayo go fraud kwani nga kwa nikiole no go fraud mwate metego solwa mangana lende kinyumba ni lende ngara ya lende nduntu taiti mo mwetera ya mugwetera mo baba to era rumo ni mugaka o tato mino na intu oranko ito. That is why bononda oteving a king go direct to the chief of the area usonge ndra kamwembe nsari katedro ense moya no obviously chief were the chief wa kwerese the struggles akolete koberesa ngaki ntogende direction yeji Megan to carry genuine kiegambete. My father are an absolute owner of that land, original and absolute. Obole mubwa bono boronge barabunga ibole. Ali ase nyombe eriere kuchimata. Babwate namba. Namba kuso yo baeta na roko bae namba kuse ba bege tu brothers am. Even the DC came to the shamba bakamota even antu bwati namba kabata ya mangana ye namba is not a problem as long as the demarcations are there. Come to my office, I write him and say, and don't I tell my brother? Kopa Plinda ako number yo mugambi of the area. Ako a part of his story if you can be very much willing. Yeah, I'm willing. I'm actually willing. I'm chanda babwate. Idinga abi babwato buli mo banene kubwaba ikyaramba kitaba otanga abantu bande brothers bande babwato buli mubokara ku 0.4 abandi 0.3 abandi 0.1 the way obuli mubwa bete market into tokoro kwa bachukuru we cannot cut orocha no chin tawa sana onya wale obono buli mubwa te to 1958 can you change ikyaramba kitaba bakareta bakasabi as we tell them do what you want. The surveyors were where the demarcation is. And over the honest and ito begete mata we bago tanga anto ye bekere timepi. We is with one of the boys we family. Bago tanga mumuroyo mumo ngete mumo promise ko mugore pigi. That nigga si barabona do you also talk of work in this Kenya? One in eru ibuire na ise. Orocho you. Ibuire na iso you. Na ndene erase that everything. Oraisa kuburi umwana ugo se isena ero begete demarcation ya so bole mubwaye mbaro chiso ko begete demarcation ya buruguru onye kwale kuburi anybody ga bu in the area father akaboro kia demarcation yo mugondo ya seri aye manyete buya mono na ndo umwana uyu tebanga kahongwa ndi alionyeshwa na baba yake bana ubande mbale ko tegerera isi nebi nganko tini yani go ya beterere ekabetereria and friend tigango tebinga abana ba minto bagakwa 4 brothers because of amangana yibitina byanka one kere baro yo mutiga ire people are proud to tell us nga barawi baraba murabange banide chibole mo banene kutuko afiki yani mambo ya ujinga lakini ndago tebinga ye as a media ina a court ya kolire they were given time to appeal they should have appealed
kwete mbaifanigiti nkagirite ngai you are a Kenyan and you know how things go. Yeah. Legal process, they have appealed. If they did not appeal, where are they coming back? Huh? Kina kiagambe tukuruka no boli no nyega bwa square ngikwa uri kuboli any neighbor. Ona baboli ngano yani banta ba mogote ani chikazi ntia mbabwati no mabira anko ya bali moche baki miake yonse. Ikina kitu atemire we have tried to bury umugako itu atemire kora nje no mugambi ara kwereso uku paka kada tu agaje te nyombi itu agaje ngagaki anko yito tese kire mocha rito malete tumutinde umungina na mukaye bakaburi omo MCA paka mocha ri bagatanga antuta gitu mugako yatinde. What do you do after that? Na ande mbaza akakuli sympathy votes. Wasianze kutafuta sympathy votes. Ntori bantu tokuliana ni noni nchote nene bosibwana ndo lebo na look like. You will understand I'm not a kind of person ngwena takutoka na okoti. Nikulazikwa. Nikulazikwa. Ebine bintu mwa no boli onde bwensi ayensa bwike nyoro kwale kuboli anybody. Angekuelezea nga hizo ni vitu za ujinga baligiri abantu ba human rights abantu abo babaliereire bakora irwe michango ba abantu ba human rights bali ebibiro bimbago tebi batanga batemere konywa lakini obo litoboino bole igoro kubobwabo. I'm a mere teacher, my friend. I'm a teacher. I'm not a lawyer. Na uwa bwa techi lawyer bakichiba nyomere tenko yu. Okay. Bono njega kigendo dago. Bono advice kiora bae bono bana bunaba. Na abana bwigento bagwene tagokora instead of wasting a lot of money bachangirwanya ku wasting akona kuminyoka ku baliya kuria abantu ba human rights. Let them accept the reality on the ground. Yagara tatu mwabo accepted the father. Isega alimetuo bolemo for many years. Roje 2020 yakwete. Ine no mwako kwete kale more than 6 years. Ekarago. Atoroire mu muru mwabo ndamo bolemo angire. Umugano wingise ko yo elaborate. Oyo mwaba akako mu bolemo paka bamuraba mwabo bakamusuguma baka bamuraba mwabo bakakubakaera. Uyo mwabo arachinyomba chire next year. Echiro chibina. Lakini at the end of the day ekero ya chiete agasoro uyo mwabo karwarete nyagitari na kiga kingoro kirobole mu bwane kende nge yakonyora tuche gusumbuana na abana bawo. Umugambi yakamanya gutuma umugambi agende nabagaka paka mugondo akamotebi na gudi maketi obolemo paka mumuroye karo baga keti obolemo bwabo erebwe ko monyene onye kwaligirirya ali asese ngengo muteno oruguru kwa motembe akabatebya guikero motembe guchiruguru buli no bolemo bwabandi alichwa ni kwetu lakini omotembe gocha maati mu divide by 2 ensemo yane nesemo ya my brother na ndo mugako yule mocha ali akagenda back paka asumugambi akamote umugambi mbuya mono na aligiri obolemo bwane for many years wankonyire umugako yaro tari kwinyara bya yorende akako umugambi shilingi 200 ko appreciate umugambi akamukaje no abuna abana bagutume kuna abantu unnecessarily so mugako uri died kamanye to bolemo bwa yasiburi abana mwanya gofesa na barabu at least mo batebukera nabagenge wetu no mongina we miakole at least mo bairese nga mutautika mangana mange to eni anko na ino mo eni tato mino mo meno bogima boino igento nago tebi tata nkeri naki ekeneki na gya chagete kurunka family level kiagara mna anko yeita kwete ntuntu amanyete nga mechando nere we made the first meeting negente getanga ntwe kana staff as cousins to talk about na kwa gache nyomba tunganya nko kuchimwaye tunganya abantu baye kuchikwaye egere barrier and that is when the uncle itoyo kwete mage goyoro kuba insight akane tenga kitari kuchikutinde kwalia nigo anko yo igo chite kumayaga oibaga tebangana lerete bakagitanda gatenga abana abu bayo bulimo bwabo igo nero ba insight to bago kogete gakita ya tata tona konga ino tona banda banene have done so many things ebintu bikoro ku mediation ebintu bikoro ku counseling ebintu bikoro ku psychology have done those even ebintu ba play with your psychology and the people have told them these people are not going to help you na gota inga walireta Crispin mpaka kwa shamba ni alipotoka alienda mpaka kwa ofisi ya chief akamotebiga tigane ibine bintu bigwati umutufonate
na Crispin ya kuenda kufanya kitu chochote. I think we have done enough. Yani otuwete ngapake metu tuati, you can't do a case in court for 5 years. Nige ndeke komsa. Ama ugaise agotonya nyagitari batabwa tinonye no ya nona mabira masinini to put the soul of that man to rest. Ya gati endora akora advice abana abunga ki bintu mbere to korokanga legal procedures. Once chairi the legal procedures chairi. Ntuntu amenya kotini bana abu nonye kotini mbare gochi. Ninaga ari gocha bweka. Bari bakumu insight, even those people by human rights bari kumurigire bintu. I never saw them in court. Paka ngaburi mwale collect all these things in court, right? Yani yango tenga ni kitu ingine muna kwa nile yani wete ngapakenda yani kuzukiagera nanya korora bantu bari kabiri. Ntuma ye noro tata una toriga. Into our dad is a teacher. Was one na tata na kwete. Tata kwete na ono igaguri to buri muchiro urasi tomenyete ngapa ko gwe toko tengi to bwa to buri mo bane ono buri mutata aguri te his own money aguri te family yayi. Why do you count it? Uso buri muto ukwane no bwe soko. Ayete ya bana abunga kiga ase mwanyolire ake start from there. Isanga petru kwino neba futi 10 by futi 10. Nani shamba ku yani nge bago tani batagete eramu ya ruguru nero batagete igo ntuntu tagete eramu abana bagutene na paka baturama ekara baguturama. How do we reason out with them? Do you can say kerogeka? Can we fit ekerogeka? Ngitora ndobona bara aye nagota ibino nyore ndiyare nginga no kware ngabo bino ende twaya no ikansa ari gabunira nyirie gonchoka gochaiga onyoro nomubodi ngaki fiction ye yabaga abono ngaki yari anybody ndiko go specify ngogenda afike kaelezewa. Actually naona kero DC ajite mugondo. Yani people are everything and these people are very very difficult. Yani if they can't be pushed out, abana bantu problem. There are problem. Chikaze ni chiabo chionsi people no DC ajite mugondo our cousins bakuru kwaba mura. Walikuwa huko. Na kila mmoja alisema hawa watu wahame kwa shamba la mwingine. Abuna chikabu chito chialenga abutaka ibitabu tu alotone na chikabu. Are there? Na ogenda baka mubamba zitu alenge kuire cha if the records are there you can be told ngo boli muno kunja. Nkikiona bana ubaho. Abuna bana nginanyu ometu kindomo ngino makotunko lite school. Kuze na lingi na lete tu ga. Iko bono muntu takere ko bayi namba ne yanke ende bago shianere. Bono. Ona abamura abongo kwa rabali fixation ye nambe yingima na wataona kila mtu amewaambia hivyo. Pero muntu umuntu uyu mubona gukwana ngamubwati bulimo kimumanyite buya sana ngamubwati bulimo barambira umugambi baka bamutyoki timagitingizi barate kuminyoka gusa bateri ngobulimo ugwino mubwati umukuru koboke. Can you settle there fast? Ekero mu abeire settle there, bring your father mumupari ege kogera bunkwino. After you married your father ono chaka kupasu other thing. Na bara ubara egwe namba yubone mu bwabo however small bara. One kare para ya kuri yubone mu nintutu arengo intutu atebeti eramye yete. Ikiagara rami njarengo irami ne bali to bole mpaka ntu irami ne bali ne turi to bole. Irami kore side ya mate. Irami ya Kilgoris no jumne ri to bole mu bungana. Uma itara para ga karenge chikenyi chikuru mate. Pari gachigaka all that land. Why do they feeling how we mugwa bono bok? Uzine pari ri. Obondo bwa ringe para kurumate karabanya ndeto nyakokoro guchinga omuntu ringe para kurumate akayo. Oyo ningo ile tunaona. Ukachiaga achiro si hata wakati walileta sabi iliwaambia shamba yenu iko pale chini. Pia mwana baba na bogo ntomere namba yomo chief nerenko kwa nera then I'll get back to you maybe gochianke. Erongo kutomerande. Thank you so much. Tukote kurose kinyore kiga kigotoka ya chinsemo cha Nyataro. Nyataro ni kigotoka ime ya Kisii Central Ward, Kisii Central Ward kigotoka ime county ya Kisii. Constituency ni ya Nyaribari chache. Chemak na itinko kwa tumera nasa mugana wote.